Удьуор үлэһит дьоннорунан киэҥник сураҕырбыт, Бэрт Ууһун нэһилиэгин уус дьоҕурдаахтарын утумнаабыт Герман Гаврильевич Бурцев Сыырдаах бөһүөлэгин улахан дьиэ кэргэнин аҕа баһылыга. Герман Бурцев биһиги улууспутугар, республикаҕа биллэр хомус, быһах оҥорооччу, тимир ууһа, норуот маастара, спорт ветерана. Кини Москватааҕы киин физкультурнай институту бүтэрбит физкультура учуутала, оҕунан ытыыга тренер, республикаҕа чемпионнуу сылдьыбыта. Ол гынан баран Герман Бурцев уус төрүттэриттэн иҥэриммит дьоҕура, баҕа санаата баһыйан, бастаан маһынан, онтон тимиринэн уһанар буолбута 20-тэн тахса сыл буолла. Кини аймаҕа, саха хомуһун аан маҥнай улахан түһүлгэлэргэ таһаарбыт Бурцев Николай Петрович хомус оҥорорун көрөн, онно ымсыыран, үтүктэн бастакы хомуһун оҥорбута. Герман Гаврильевич хомус аан дойдутааҕы иккис конгреһыгар элбэх быыстапкаларга кыттыбыта. Уус хомустарын Канадаҕа, Америкаҕа, Францияҕа, Германияҕа, Англияҕа атыылаһан ылбыттара. Маастар хомуһун сымнаҕас борбулуохаттан тымнылыы таптайар, онтон тылын илии эрбиититтэн оҥорор. Хомус тыаһын нуотанан оҥоруохха сөп, оборон көрдөххө ханнык нуотата биллэр. Киһи-киһи сүрэҕин тэбиитэ, ис туругар дьайар долгуна, комплексията тус-туспа. Онон хас биирдии киһиэхэ атын-атын тональностаах хомус сөп түбэһэр диир кини. Ити хомус хомуһуна эмтээһин диэн баар, ол ити ити дьиҥнээх. Холобура ити концердарга киирдэххинэ үчүгэй били республика таһымнаах концердарга киирэн киһи боруоста сынньанан заряд ылан таххар. Атын эйгэҕэ да киириэххэ сөп холобура диэбиккэ ити туохха этэллэр курдук туох харахха имэн олордоххуна эйиэхэ түгэр хомус тыаһаатаҕына эн кыратык атын тугу көрүөххүн да сөп кыра видение курдук тыы курдук оннук балаһыанньалар баар буолаллар. Оннук суолталаах дии. Оннук суолталаах. Ону ити өссө мин бу республикаҕа баччааҥҥа диэри хомууну эмтиир туох эрэ сыанта курдук аһылла илигин диибэргиибин бэйэм. Уонна хомууну эмтиэн сөптөөх хомусчуттары иһин билэттиибин. Хомус оҥоһуута дьэ баһыйтарбат оҥоһуу. Баһыйтарбат. Бу тылын тылын подбордуоха наада. Хомус сыҥааҕын сорох сирэ хатыан наада быһыылаах өссө хатан оҥоруохха сөп быһыылаах. Ону таһынан туох хомус тылын олордуутуттан наһаа элбэх тутулуктаах. Кинини бу Хомус оччо барыта ити эн элбээн ордоони бар тыастар бата тус-туһунаннар түсин. Хаһан да биир тыастаах хомус кыайан оҥоһуллубат. Бу сыҥааҕын бу кырыылара олох тэбис-тэҥ буолуохтаах. Аны ону бу сыҥааҕа муҥантан үлэлиир дуу, Ботто-туттан үлэлиир дуу диэн барыта туохтаах. Хомус тардааччыттан эмиэ тутулуктаахтар. Хомус тардааччыттан конечно дайда улахан тутулуктаах. Эдэр үчүгэй эрчимнээх илиилээх туохтаах үчүгэй спортсмен дьоннор тыҥалара күүстээх дьоннор Бу туох күөмэй туох да адьаа туллуктаах тыл үлэтэ уонна бу туох туох тыҥаа баран ким ким этэй? Бу туох куолайын иҥинин барыта искэр тиийэ туох барытын иҥиэхтээх. Ону хас биирдии киһини барыта тустуунан сорох кыайан конечно тардыы оҕо кэлэн баран туохтуур сорох киһи. Һин бу микрофоҥҥа иһиллэ кинэ үчүгэйдик дьоҥҥо иһиллэ кинэ тардыан сөп. Оттон сороҕун буоллар микрофонун да суох үчүгэйдик. Холобура отойон Бүөтүр олох ханнык да микрофоҥҥа наадыйбат кини тыаһатар этэ. Ордук кимнээх тыаһатааччы ити Юлиана Меннук уонна оннук характердаах хомуһу тардааччылар элбэхтэр. Билигин уонна хомус тардыытыттан уровенын аһардаан турар таһыма. Онон аны дьиҥ саха бу бэйэтин инструмена буоларын, бэйэтин кытта бииргэ буоларын билинэн саха ыала оҕолоругар эбэһээт эннэ хомус сакаастыыр буолан эрэллэр, оҕолоруттан саҕалаан бэйэлэригэр тиийэ. Ол киһини үөрдэр. Онон наһаа элбэх үчүгэй хомус уустара наадалар, наада буолан эрэллэр. Саха хомуһа хайаатар да сайдар кэскиллээх. Саха баарын тухары саха оҕото саха ыччата үөскүү турдаҕын аайы оскуолаҕа элбээн иһэр дии саныыбын. Хомуһу билигин былыргылыы да оҥоруохха наада, аныгылыы уларытан да оҥоруохха наада, араастаан элбэх туону биэрэ кинэ кыра туора баттааһын түмүгэр араанай туону барытын биэрэр кинэ дуо намыһаҕыттан дуо үрдүгэр диэри нотаны оннук мин боруобалаан көрбүтүм хаттаҕым иһин туохтууллар этэ тональностан уларыталлар этэ только туох арыы итэтэ суох баттайа хардыылар буоланнар ол хомуттары музейга биэртэлээбитим уонна билигин бу туох хомус тугар күрэҕэр биир оннук хомуһу оҥорон боруобалыам диэн баҕалаахпын. Ол таһынан ити ким Покровскай Хаҥалас ууга кини туохтаата электроннай оҥордо хомуһун. Ол оннук курдук дьэ туохтаан уларытан тэлэритэн оҥорон өссө тупсаран иһиэххэ наада диэн Ону таһынан дьэ бу традиционнай туохпутун олох ыһыктымыахха наада. Оннук оннук. Мин ото хомуһу ыламмын сразу элбэҕиттэн уонтан биирин талабын, ону Герман бэйэтэ талларар. Ону кини санаабыт хомуһун оруобуна ылан тутан турар буолабын. Онон ылан бэйэтэ тыһаттаран истэр онно бу эйиэхэ оруобуна сөп буолар диэн оттон бэйэм да билбэппинэн оннук туохтаан биэрэр. Ону иһин онно-манна хомустуубун көрөр көрөр-истэр онно батыйа сылдьан баар буолааччы. Оонньуурбун кини кинигэ кэлэн сөбүлэттэрэн хайдах матыыттан тугу оонньуохха сөбүн киниттэн ыйыталаһан. Хомус оҥоруута сүрдээх уустук, бириинчик буолан, эдэр дьон саллаллар эбит. Билигин маастар үөрэнээччитэ Александр Шепелевы истиэҕиҥ. Сүрүн дьарыгым диэн үлэлиибин ЖКХ-ҕа операторынан. Иллэҥ кэммэр бу хомуһунан дьарыктанабын. Хаһааҥҥыттан дьарыктанаҕын? Үс сыл буолла. Герман Гаврильевичка бэйэн хомус оҥоруоххун баҕаран баҕаран үөрэнэн. Төһө да сатаатын ол үс сыл устата? Тасин. Наһаа куһаҕана суох хомустар буолла. Туох, сакаастаан ылаллар? Сакаастаан ылаллар. Сакаас киирэ. Эн үччү Герман Гаврильевич ньыматынан оҥороҕун дуу? Бэйэн эмиэ атын тугу эрэ Ээ, толкуйдаан ылаҕын. Ол туга пока киирэ илик. Томатта инньэттэн толкуйдаан көрүллэр. А так ол Герман Гаврильевич үөрэппитинэн онон оҥорор. Сырдаахха Герман Бурцев хомуһугар тардааччы элбээн эрэрэ маастары үөрдэр. Ууһу кытта олоруоҥ, уус буолуоҥ диэн мээнэҕэ эппэттэр. Герман Бурцев саха быһаҕын оҥоруутугар төрөппүт уолаттарын таһынан элбэх киһини уһуйан таһаарда. Уонарбын 16 ааспыттан аҕалаабытым. Ити тоҕуһунус сыллартан. Именно быһахха эрэ. Основной үлэ оттон быһах этэ ол саҕана. Онно аҕам хомус оҥорор этэ, биһи көмөлөһөт, илии-атах буолаат буоламмыт көмөлөһөр этибит. Онно бу игирэ диэн быһах оҥоһуллубута бу толкуйданан тоҕуонус сылларга. Ну бу кыра быһыччалаах, бу кутурук кыына, именно кутурук буолар бу. Бу быһах холобура уже бу чочуга тутуллан үөстэнэн почти бэлэм быһах бу. Билигин аны наздачкалана эрэ хаалан турар бу. Бу хатарыллан, төнүннэрэн бу дьүһүнүнэн төнүннэрэбит биһи. Күөх дьүһүннээх. Көрдүгүт? Так, бу улахан быһахтаах. Бу улахан быһаҕа чэ бу орто быһах, наһаа улахан гына оҥорботохпут. Эмиэ төннүллүбүт быһах бу улахана диэн ону-маны балыкка, маска анаан оҥоһуллубут. Бу кырата эт сииргэ эти сахалартан олорон эрэ эти кырбастаан быһа сииргэ бу удобнай диэн оҥоһуллубут. Ол онно толкуйданан оҥоһуллубут быһахтар. Быһаҕы сатаанан оҥоробут оҥорон оҥорон бараҥҥыт? Биһи быһаҕы материал баар эбит буоллар төһөнү баҕар оҥоруохпут эбит. Биһи материалбытыттан эрэ хааччынабыт. Биһиэхэ прямой барыта бара турар быһахпыт. Заказ да баар уонна барыта договорынан атыыга бара турар. Маҕаһыыннарга туттарыллар куоракка. Атыан ити бырааккынан оҥоролтор? Миэхэ манна үс үлэһит уолаттардаахпын. Бэйэм уолаттарым бааллар. Ити биир хомус оҥоро сылдьар уолу көрдүгүт уонна өссө икки уол баар. Бу уктааччытын охсон бараммыт аны биикээн бардыбыт. Бу быһах биитин тардар охсоммут. Төгүрүк тимири бу. Таптайан. Бу тимирбит хортуоска хостонор копалка сельхозтехника тимирэ. Көннөрөбүт. Основном мин бу быһаҕы үс кытардыынан бүтэрэбин. Уус биир бастакы үөрэнээччитэ Анатолий Хобуров билигин республикаҕа биллэр быһахчыт, бэйэтэ үөрэнээччилэрдээх предприниматель буолла. Быһах диэни хайта охсуллары аан бастаан да манна кэлэн көрдүм. Ол ханна да көрбөтөх буоллаҕым. Улахан оҥоһуктар бөҕө оҥоһуллубуттара. Дьиҥэр улууска кубоктар, чороонунан кубоктар көмүһүнэн хайанан били Петухов Гаврил Гаврильевич мин уонна бу Гера буолан дьэ үһүөн кыттыһан манна туохтар лахайда улахан туохтар оҥоһуллубуттара. Бастакы президеҥҥэ улахан батыйа барбыта уонна ити кэнники буолбут туохтарга ыһыахтарга наһаа улахан кубоктар көмүстээх бриллианнаах кубоктар оҥоһуллубуттара. Бу билигин даһаныыбын быһаҕы оҥоробут оҥоробут даҕаны да быһах адьас ис тугун олох бу ис ымпыгын-чымпыгын баччааҥҥа да кэмбэк олор. Туох да нахайты былыргы уустар курдук кыайан үчүгэй быһахтары кыайан пока оннук да силиэнньэ кыайан тиийдикпит. Ол туохтан тутулуктааҕый? Ол мианыахпар аан бастаан киһи санаатыттан, оноотуттан, оҥоро сылдьаҥҥын хайтан оҥорбуккуттан, аны хайтан бу уоккар-күөскэр, бу күөккэр хайтах сүгүрүйэргиттэн, хайтах көрдөһөргүттэн буолар быһыылаах. Манна кэлэн туһанарбар чахчы кини тиийэн, ол миигин дэлби үнтү хаайан манна аҕалан уһаннаран оттон туох да этэбин тыл үтүөтүнэн кинигэ махтанабын диин. Ити икки киһини икки улахан ууһу кытары алтыспыппынан мин дьэ улаханнык киэн туттабын. Ото билигин тутан олороҕун? Ээ дьэ бу батыйа. Бу бэйэбит оҥорон боруолаан көрбүппүт. Бу туохха Бороҕон музейыгар киирэн көрөммүт. Былыргыны да? Аа былыргыны көрөммүт олор итимиэр олоҕуран оҥорон үтүктэн көрдүм. Бу Батыйа диэн устунан былыргылар дьаһаамай таба булбут маллара. Бу Батыйан анньыы да буолар, бу Батыйа быһах да оруолун толоруон сөп, ону, ону таһынан сүгэ да оруолун толорор. Онон үс араас саамай туох билэтэргэ туттарга хаамай наадалаах тэрил диэн. Мин Бэйдиҥэттэн кэлэ сылдьан сырдатта. Оттон бу Толяны кэлэн уһанарын көрөбүн уонна бэйэм идея ылабын Толяттан. Уонна Толяҕа кыра кыратык уһанабын диэхэ. Антах эмиэ уһанар. Антах бэйэм эмиэ уһанар сир тэриннэ сылдьабын. Оттон бу кыһын эмиэ уһаммытым. Онно бэдиҥэ соҕотоххун дуу? Бэдиҥэ оттон соҕотохпун. Герман Гаврильевич Бурцевы мин кыра оҕордохпуттан билэбин. Биһи нэһилиэккэ кини биир биллэр-көстөр спорду көҕүлээччи киһи быһыытынан билэбит. Биһи нэһилиэкпит биллэр-көстөр спортивнай нэһилиэк улууска, республикаҕа. Онно бу, бу маннык кырдьаҕастардаах буоламмыт спорду көҕүлүүр, спорду тэрийэр биһиэхэ маннык кырдьаҕастар элбэхтэр. Ол биһиэхэ үлэлиирбитигэр элбэх чэпчэкини, чэпчэтиини аҕалар. Оннотон бу Герман Гаврильевич төһө да сааһырдар билигин аны кини ити стрелковай спордунан утумнаахтык дьарыктанар. Уонна манна бу ыйдаахха биһи улууска биир бастакытынан ити спортинг курдук көрүҥҥэ утумнаахтык дьарыктанан оҕолорбут кэккэ ситиһиилээхтэр. Ол курдук саамай оттон күүстээх итиһиилээх эбит Юра Олесов Манчаары чемпиона буолбута. Оттон Герман эмиэ бэйэтин возраһыгар куруук республика буоллун, улуус буоллун чемпион, призер, республиканскай улуустан масштабтаах күрэхтэһиилэргэ барытыгар инники сылдьар. Уонна бу биир ону бэлиэтээн бу республикатааҕы спорт стрелковай спорт федерацията 2009 сылга лучший стрелок среди суперветеранов диэн билигин республикатааҕы стрелковай спорт федерацията Герман Гаврильевичка туттарбыта. Ону таһынан эмиэ 2009 сыллаахха ити Герман Гаврильевич дьарыктыыр эрчийэр уола Юрий Олесов лучший стрелок среди юниоров номинацияны ылбыта. Хаамай биир үчүгэйэ диэн баар, холобур Герман Гаврильевичка бастаан манна бу нэһилиэккэ кини уһаныыны аҕалаабыта. Онон биһин биһи нэһилиэккэ бу республика хаамай элбэх киһи уһанарын курдук улууска баҕас чуолкай оннук. Барыта бу Герман Гаврильевичтан саҕаланан, киниттэн силистэнэн мутуктанан, билигин кыһын айас бирээмэ 7-8 сиргэ уһаналлар. Быһах оҥорооччу уонна да атыннык уһаналлар. Онон ити холобур бу үлэлээх буолууга эмиэ бу Герман Гаврильевич кылаата сүҥкэн улахан дии саныыбын. Бары киниттэн үөрэнэннэр билигин бу биһи кэммитигэр үлэтэ суох киһи элбэх. Ону бары уолаттар итинник уһананнар эмиэ харах таһаарыналлар буоллаҕа дии. Онон бу сүрдээх улахан чахчы чөл олохтоох семья аҕа баһылыга. Кини оҕолоро бары нэһилиэк, улуус, республика таһымыгар биллэр спортсменнар. Бары олох чахчы чөл олохтоох оҕолор. Сүрдээх үчүгэй эйэлээх семья. Икки уола бу икки аччыгыйдара бу 2009 сылга биһи ыччат республикатааҕы спартакиада бастыырбытыгар кыттыыны ылбыт уолаттар. Республика чемпионнара. Дьэ уонна даҕаны атын көрүҥнэргэ холобур аны бары саахыматчыттар. Сэтиирдик дэгиттэр ол сыһынан Биһи хайа баҕарар көрүҥҥэ кинилэртэн кини уолаттарын бу игровой көрүҥнэр буоллунар, сүүрүү да көрүҥ буоллун, мас тардыһыыта да буоллун, барытыгар кыттар чахчы активнай позициялаах оҕолор диэн саныыбыт. Герман Бурцев уолунаан Геннадийдыын ааспыт сыл түмүгүнэн Бэрт Ууһун нэһилиэгин уон бастыҥ спортсменнарын истэригэр киирбиттэрэ элбэҕи этэр. Герман Бурцев бу күннэргэ хомус аан дойдутааҕы сэттис конгреһыгар кыттаары бэлэмнэнэ, саха хомуһа киэҥ эйгэҕэ тахсарыттан сүргэтэ көтөҕүллэ сылдьар.